Ah, pai, que demónios andas a churdir? Stou eiqui a cabar las semintes desta mascadelheita que ye pa antregar a un cliente, a un Juan, i la mascadelha de San Pedro de la Silba. I la mascadelha ten eiqui todo l repositórrio de semintes. Repara, mira, mira. Ten guindilhas, ten garbanços, ten belhotras. La floresta, puodes cabar amanhana, que nesta mascadelha cabe todo. Ah, pai, i essa cruç? Esta cruç, sabes que ls rituais de mascadelhas stan ancamadas, cumo las piçarras, cumo ls xistos. I esta cruç ye la camada de la cristianizaçon de l ritual de l bilho de San Pedro de la Silba. Sin cruç nun habie cristianizaçon. Sin cristianizaçon nun habie sobrebibéncia de l ritual. I dessa forma fui ua forma de se atualizar, de se mantener bibo. Por esso, quedou la mascadelha cun todo l repositórrio de las semintes de la floresta i quedou la cruç, que ye l sinal de la cristianizaçon. I até ten assi ua barbicha de beche, que ha de ser a modo de l bilho algo de diabo. I die 13 de dezembre bai a ser la fiesta de l bilho i la galdrapa an San Pedro da Silba. Temos que ir alhá, porque al die 13, al die de Santa Lhuzie, minga la nuite i medra l die.